Күлэн оонньоон айда Убаастабыллаах Найахы нэһилиэгин олохтоохторо, оскуола педколлектива, онно үлэлээбит урукку учууталлар, билигин оскуола бүтэрбит уонна билигин үөрэнэ сылдьар оҕолору барыгытын Оскуолабыт тоҕо сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин бу оскуоланы 1997 сыллаахха таайым туттарбыт Арара Бүөтүр туттарбыт оскуолатын бүтэрбитинэн киэн туттабын. Ити хаан уруу аймаҕым уонна наһаа үчүгэй кылааһым оҕолорун Үчүгэй коллективка түбэһэммин бииргэ үөрэнэн билиҥҥээҥҥи дылы эмминнэһэн илдьэбит. Үтүө өйдөбүл баар. Баатааттан соҕотон кэлэн манна үөрэммитим. Онтон Дьылҕа Хаан быһаарыытынан үрдүк үлэ бүтэрэн онно Майахыга дойдубар кэлэммин сопхуос директорынан үлэлээбитим. Оччолорго да үчүгэй да кэмнэр этэ. Онно манна бииргэ үөрэммит оҕолорбун кытта наһаа үчүгэйдик, истиҥник кэпсэтэн-ипсэтэн, өйөһөн-өйдөһөн үлэлээн кэлбиппинэн киэн туттабыт. Онон барыгын өссө төгүл бу оскуолабыт юбилейдаах сылынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин, бары этэҥҥэ буолун, доруобай буолун, бары үтүөнү кытта. Үөрэппит биһикпит олох киэн аартыгар киллэрбит Найахы орто оскуолатын 90 сыллаах үбүлүөйүнэн 1977 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Өссө даҕаны инникитин төрөөбүт оскуолабыт ыччаты иитиигэ, уһуйууга үрдүктэн үрдүк, саҥаттан саҥа ситиһиилэри баҕарабыт. Үөрэх-билии киэҥ эйгэтигэр уһуйбут оскуолабыт 90 сыллаах үбүлүөйдээх күнүнэн Найахы нэһилиэгин олохтоохторун, оскуола педколлективын, бииргэ үөрэммит доҕотторбун, бэйэм уонна Өспөхтөн бииргэ үөрэммит оҕолорум ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн Найахы нэһилиэгин олохтоохторо! Мин Ульяна Романовна Куличкина Новгородова диэммин, Өнөртөн төрүттээхпин. 1977 сыллаахха Найахы орто оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитим. Найахы нэһилиэгин олохтоохторун, орто оскуола педколлективын, үөрэнээччилэри уонна одноклассниктарбын буолаары турар орто оскуола 90 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын барыгытыгар туйгун доруобуйаны, чөл олоҕу, педколлективка, үөрэнээччилэргэ саҥа былааннары, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Махтал тылбын этиэхпин баҕарабын күндү усталарбар, химия усталыгар Мария Петровна Винокуроваҕа, математика усталыгар Аграфена Николаевна Фоминаҕа, кинилэр биһиэхэ сүрдээх дириҥ билиилэри биэрбиттэрэ. Химияны наһаа таптыыр этим, Мария Петровна миэхэ ол тапталбын сидьиҥэппитэ. Куруутун оҕолорбор, сиэннэрбэр даҕаны билигин химиябын умнубакка көмөлөһө сатаабытым, сатыам да дии саныыбын. Математика уруогун олус таптаан кэтэһэн күүтэрим. Аграфена Николаевна биһигини математика эрэ буолбакка, хайдах тутта-хапта сылдьарга, таҥнарга-хаптарга, хайдах даже походкабытын туттарбытын кытта бэйэтэ билбэтинэн үөрэтэн кэбиспитэ. Ол иһин сүрдээхтик махтанабыт, саныыбыт, курутун ону ахтан аһарабыт. Убаастабыллаах Найахы нэһилиэгин олохтоохторо, оскуола педколлектива, үөрэнээччилэрэ, эһигини үөрэммит оскуолам 90 сыллаах үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-саргыны.